Amanani akhutshwe ngumphathiswa wamapolisa abonisa ukuqhawula kwamabanjwa ngexesha esendleleni, ezinkundleni okanye ezibhedlele. Nakuba kwamanye amaphondo lehlile inani lokuqhwesha kwawo ngexesha ephantsi kweliso lamapolisa, kwamanye lenyukile. Yi-1258 amabanjwa aphuncuke eselugcinweni lamapolisa. Oku kuquka lawo aqhawule ngexesha evavanywa nakumaziko okwenza umsebenzi woluntu. Ukongeza, ayi-290 ebekhwele kwiiveni zamapolisa, kanti angaphezu kwamawaka 2 aqhweshe kwinto uCele ayibize njengokuba ebengekho phambi kwamapolisa ngelixa amanye ebesezinkundleni zamatyala. Nakuba kunjalo, khange abe nathamsanqa amanye aphantse afike kumawaka 3 kuba aphinde abanjwa. uCele uthi amapolisa atyholwa ngokuba nento yokwenza nokuqhawulwa kwalamabanjwa abekwe ityala lokungakhathali. It is also quite clear that there is a problem of corruption through bribery, because that's most likely the case that's happening here, as well as the incapacity of police officers to make sure that people do not escape. Kuhlatywe ikhwelo lokuba umphathiswa awuthathile ingqalelo lombandela, aqinise nokhuseleko ukunqanda ukuqhwesha kwamabanjwa. Ndingulama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa.